Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin al-mab'uthi rahmatan lil alamin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba' Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Jamaah rahimakumullah, puji syukur kepada Allah. Kembali bak malam yang bahagianya untuk pertemuan kedua kali dengan izin Allah akan kita lakukan diskusi ataupun pembicaraan yang berkenaan tentang agama kitanya. Kebetulan lu sebagai pemateri, namun tidak bermakna hendak menggurui, tetapi hanya sekadar ingin membagi-bagi informasi. Tentu pu yang sampaikan juga bagian dari pu yang drone tepu, tapi harugau karena bisa menjadi tambahan pengetahuan ataupun bisa menjadi pengingat kembali. Jangankan tingkat getanya manusia biasa, tingkat Rasulullah SAW sendiri dalam Al-Quran, dalam surat Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan bahawa waqul, biyu li Allah wa Rasulullah, waqul, ucapkanlah olehmu ya Muhammad, Rabbi, wahai Allah Tuhanku, zidni ilman, tambahkanlah kepadaku ilmu. Punya tingkat Nabi SAW gelake tamah ilmu, padahal hana ilmu yang hana depu oleh Rasulullah. Tentu bagaimana dengan kita yo? Maka hana je ke gengsi kita yo dengan ipegah legap jak berat, ya merna berat di harga ni. Kemudian salat dan salam kepada oleh Nabi SAW, keluarga, para sahabat, kerabat beliau sekalian. Dalam pemahaman ahli sunnah wal jamaah, memahami bahawa menyotokedi hana kirim Nabi, hana kirim Rasul, walau kitanya memiliki akal logika yang sehat, tetap tidak bisa mendapatkan kebenaran. Akal ku wahyu, tapi wahyu hana betul ya Allah landonya. Rasul hana betul. Umpama demikian, dengan semata-mata logika atau akal yang kita miliki, kita tetap tidak bisa membedakan yang teh yang hak, yang teh yang batil, yang teh god, teh buruk, yang tetap hana tertuli. Menyomanan akal yang diberi Allah baginya bukan musbitul ahkam, bukan untuk menetapkan, bukan sebagai alat untuk menetapkan hukum. Akal kan alat untuk menetapkan hukum, tetapi akal alat untuk itu hukum yang kali ketetap oleh Allah. Apa yang sudah digariskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui hadis kudusi atau hadis nabawi atau melalui firman Allah, iaitu Al-Quran, yang kali ditentukan oleh Allah Ta'ala hukumnya, maka bedah tanya ngelogika taselami untuk tatume atau yang kagak tetap kan untuk menetapkan. Sehingga apabila nak perkara-perkara agama antu yang tidak terlogikakan, nak perkara-perkara agama yang haitamang lakai, maka sebagai orang yang beriman tanya harus taslim, harus terima dan pasrah. Itulah salah satu makna daripada Islam. Aslama yuslimu islaman, artinya pasrah, tunduk dan patuh kepada apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salah satu gerbang untuk mendapatkan kebenaran adalah dengan mengikuti agama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kehidupan manusia, apapun profesi, apapun kegiatan ura-ura kitanya, silahkan berangkat dari latar belakang sosial apapun, tetapi tetap tujuan yang imita orang tetap apa? Ingin mencari, menggapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Pastinya tujuan orang. Buat berangkat pun je tak buat. Profesi apapun boleh.
berangkat dari latar belakang sosiologi manapun, dari kasta manapun, tetap tujuan apa? Ya mita dunia dan akhirat. Tapi perlu sekali untuk digarisbawahi bahawa kebahagiaan yang nak kita cari tidak akan kunjung kita dapatkan kecuali hanya cara merupa bahagia ikuti agama Nabi SAW. Punya mita bahagia tapi dengan konsepnya mita jalan lain, hantruk buat kebahagiaan. Yang nama buta-buta lagi ibarat orang muak dalam burung. Kita akan tersesat dari jalan kebenaran dan tidak akan pernah sampai kepada tujuan yang kita inginkan. Tema atau kajian kita malamnya memakai referensi Nasihatul Ibad karangan Syekh Anawi bin Umar Al-Bantani dengan beberapa panduan isi kitab-kitab yang lain, yaitu berbicara tentang nalimang boh faktor penyebab yang mencegah manusia menjadi orang-orang yang soleh. Ada 5 faktor penyebab, nalimang boh perkara yang apabila abak getanya salah sabuh dari 5 bohnya, maka tertegahlah kita menjadi orang-orang soleh. Dengan kata lain, andai kata kena 5 boh perkaranya saja kita tanya, sungguh tanya kaji kurung soleh. Tapi karena saja kita tanya 5 boh atau salah sabuh, apa lagi 5 boh? Salah sabuh daripada 5 bohnya, atau saja kita tanya cik 5 bohnya, maka terhalanglah kita menjadi orang-orang yang salih. Nyo patut sekali untuk kita ketahui. Lagi ibarat tanya turi racun. Tanya apa yang ada turi racun? Syariat menuntut kita kan taturi yang je pajuh anda. Syariat geyu tanya bukan hanya saja buat taturi tah makan, tah minum kenyang, tah racun geyu turi cik. Kepu taturi racun, baru dah jauh. Taturi makanan untuk semangat kita konsumsi. Racun wajib turi seiring dengan kita wajib kenal makanan, kita juga wajib kenal apa itu racun. Kepu wajib taturi racun, mengambil roh pajuh. Faktor-faktor atau perkara-perkara yang mencegah kita dari menjadi orang yang soleh, yang disebutkan dalam kitabnya nalimang bawah. Disebutkan dalam Nasihatul Ibad halaman 52 karangan Anawi bin Umar Al-Bantani. Putan dibegah. An Ali radhiyallahu taala an. Datang sebuah asar dari Ali, Sayyidina Ali. Datang sebuah perkataan daripada Sayyidina Ali, atau wa karramah wajhah, semoga Allah ataupun Allah telah memuliakan wajah Ali. Biasa kan menyebut nama sahabat lain kan, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, Utsman ibn Affan radhiyallahu an, Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhah. Karamallahu wajhah. Karamallahu wajhahu kan terdiri pada heboh kalimat, atau boleh dikatakan 4. Karama fi'il madhi, kata kerja telah lalu, Allahu sebagai subjek fa'il, wajhahu maf'ul subjek objek. Karamallahu wajhah, Allah telah memuliakan wajah Ali yang mana aja. Pada tersebut nan Sayyidina Ali biasakan gekun karamallahu wajhah. Karamallahu wajhahnya maknanya Allah telah memuliakan wajah Ali. Disebut dalam kitab Sirajul Talibin karangan Syekh Ihsan Al-Jampis, termasuk salah satu alasan kenapa ini doa disematkan kepada Ali adalah dikarenakan Alinya dari mayakkan ke Islam, dia tidak pernah melalui masa jahiliyah. Sayyidina Ali tidak pernah melalui masa jahiliyah karena dari mayak ketika goknya lahir ke menjelang dari usia anak-anak menjelang ke membalik, goknya kalang Islam saja Nabi. Kerana beliau adalah sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beda dengan sahabat-sahabat yang lain. Artinya mereka pernah memperdapati masa di mana mereka jahiliyah. Temah patung dengan wajah mereka pernah sujud untuk berhala, dengan mukanya natam sujud untuk berhala. Berbeda sekali dengan Ali. Ali tidak pernah melalui proses atau masa jahiliyah duduk baru Islam, tidak. Karena dari mayak, maka menjadi yang tanya ligau bagi tanya. Orang yang pertama sekali masuk Islam dari golongan anak-anak atau dari golongan pemuda? Ali jawabannya.
Munyo dari golongan orang tua, Abu Bakar. Munyo dari golongan urina, Khadijah. Munyo ditanya orang yang pertama sekali pertama Islam, hanai kaya tepu apa? Hanai pegah dari anak muda, hanai pegah dari orang tua. Nya jawabannya Khadijatul Kubra. Khadijah jawabannya apa? Hanai kaya tepu. Orang yang pun tak pertama Islam tahu dia. Khadijah ada pegah ju. Idawa Abu Bakar, nuno hanan tayang dari uragam. Hanan tayang dari golongan orang tua. Nya pertanyaan salah. Tawak je istilah je lagi Google. Lain tak kerti lain dubi. Bupah kode tandi le, bupah search je bupah. Jadi pertanyaan tu harus sesuai dengan jawaban. Maka betulis lang kitab Mabahis fi Ulumil Quran karangan Dr. Manna Khalil Al-Qattan, aslu fil jawab muafiqun li soal. Dasar jawaban itu harus cocok dengan pertanyaan. Tinggal munyo kitanya yang bijaksana ada kedi pilihan pertanyaan pilihan A B C D. Memang jawaban yang diberikan itu memang hana umtabo dari A sampai D hana yang betul umtabo. Maka orang yang bijaksana yang cara hang jawab. Kenapa kan? Ketika gehoi le dosen, nyo pakah hana jawaban hina ambil ada. Ya, jadi punya dunia kecanggih terkadang untuk diuji intelektual dan wawasan intelektual dan wawasan kita nyo, terkadang ditanya salah dengan jawaban salah. Urang cara hana jawab. Bukan hana jawab kerana hana jawaban hana. Kerana antara pertanyaan jawaban hana cocok. Yang kenya ibi nilai tengok cara ngoi yang berarti. Nya urang yang bangai atuh nan apa boh tebak aja yang taboh kena tak betul. Lagi ibarat urang cok limbing tok dalam berkah ngom. Hana liu kena musaboh kan kena. Itu tidak seperti itu. Tetapi perlu digarisbawahi bahawa bukan hanya Ali saja yang mendapatkan gelar karamallah wajhah. Jadi timbul pertanyaan baik le. Sahabat Nabi yang tidak melalui masa jahiliyah, apakah cuma Ali mentang sehingga disematkan kepadanya karamallah wajhah, Allah telah memuliakan wajahnya? Tidak. Kemenang. Kibancit Abu Bakar Siddiq juga salah seorang sahabat Nabi yang tidak didapatkan sebuah riwayat yang sahih bahawa beliau memiliki masa jahiliyah. Nya Abu Bakar Siddiq yang kaji dengan Nabi Muhammad, watai Nabi Muhammad kalau unjuk Nabi. Dan tidak datang sebuah informasi bahawa Abu Bakar pernah menyembah patung, Abu Bakar pernah berzina, Abu Bakar pernah makan riba, Abu Bakar pernah mabuk. Hana bukti yang otentik yang menunjukkan demikian. Artinya Abu Bakarnya masa jahiliyah gekan kagot. Sama seperti Ali. Tetapi bahkan jika demikian adanya, kenapa Abu Bakar tidak dikatakan karamallah wajah? Kenapa mesti Ali saja? Kemudian pertanyaan lain. Karena Abu Bakar lebih terkenal dengan as-siddiqnya. Ya, jadi orang yang lebih terkenal dengan sifat lain, dilaqabkan dengan sifat yang lain. Datang sebuah asar daripada Ali karamallah wajah. Kau faham? Putra dipegang oleh Ali. Laula khamsu khisalin. Andai kata sajan kita hanya lima buah perkara, sifatun mazmumah. Andai kata kita tidak memiliki 5 sifat tercela, andai sajan kita hanya 5 buah sifat hana agaknya, la saran nasu kulluhum salihin. Sungguh pasti semua manusia sudah menjadi orang saleh. Andai kata 5 buah sifatnya hana sajan kita dari orangnya angka saleh tu. Sebaliknya, karena na ranjan sajan tu tanpa orangnya hana saleh-saleh tu lo. Jadi dalam ilmu gramatika bahasa kalimat laula khamsu fisalin, jadi nak kata-kata laula dalam ilmu gramatika nahu kepenama dengan laula imtina'iyah. Lagi keun lang cai bahasa Arab laula lim la kasura alim. Andai kata bukan kenapa begini, kenapa harus begitu, kenapa tak begini, kenapa tidak begitu, la kasura alim. Sungguh banyak sekali orang alim. Tapi karena banyak kenapa begini, kenapa begitu, sungguh sedikit orang alim. Jadi karena jadi karena lima buah perkaranya yang katanya menghambat kita menjadi orang yang salih. Maka kun Sayyidina Ali laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin. Seandainya bukan karena pada manusia terdapat 5 sifat yang tercela, sungguh semua manusia sudah menjadi orang-orang yang salih. Saleh di sini makna ajibu khalisina min kulli fasad, terlepas dari keburukan. Andai kata kon karena 5 buahnya nah saja kita
Sungguh katanya mandum-mandum ka salih, makna salih ka terlepas dari berbagai macam keburukan. Tapi karena limang bohnya mantang tak adopsi, terkadang menjadi satu sifat yang rasikh, yang ka menjua, ka mendarah gapah saja katanya, menjadikan kita menjadi orang-orang yang belum terlepas dari keburukan. Dah limang boh sifat. Yang pertama, al-qana'atu bil jahli. Kita rida dengan kebodohan kita. Tanya merasa aman menyobangai itu. Bi'adami ilmi biddin. Ilmi agama tu hana, tapi hana susah tu. Kita merasa hana pupu. Padahal waktu kita tanya, tergeli tak siapa orang dalam masyarakat. Baik hino dia dah pegah balung dia. Tak siapa orang, ilmu kan kali dah pegah. Paling minimal ilmu serara orang Islamnya heboh macam guna. Tauhid berberes, fikih ibadat guna, akhlak atau tasawuf berberes. Tergedi tahu perorangan, tak cek. Katakanlah tak kumpul jurung lagi tak kumpul ya cok BLT. Kan cukup serius tu. Yang tergedi poh 8 ke pres poh 2 tu baru menumpuk. Yang cukup serius tu. Yang berang kata, ilung pilih kenyang nanti. Baik Malay tu. Ya, untuk cok poh 2 tapi pres tak poh 8 parihan hari. Yang ban antusias itu. Katakanlah tahu orang pu melasah pu masjid untuk tak nak cek kadar minimal ilmu pengetahuan macamnya yang mesti dimiliki oleh setiap individual Islam. Kita cek tak apa-apa. Lu tak cek. Besar sekali kemungkinan le orang hanjir dengan orang jut. Tetapi yang cukup pada orang yang hanjirnya biasa-biasa betul. Ridha bil jahli. Hana merasa susah dengan karena dia tidak faham agama. Biasa betul merasa aman tu. Tu kedi orangnya nabu tu. Nabruh tinggal heboh mak tu. Anak tenam-menam. Permah sabar. Bu nam heboh mak tu. Itanya biasa kaji keukuran. Munyo bunya tak ada heboh mak untuk dengan singa bengah kabeh. Nyan susah tu mulai malamnya. Kutuk malamnya nak apa baju? Singa bengah nak kecak urang singa hana. Nyan mulai malamnya ka susah tu. Tengah tak baju bu hana mangai kan tak bayang kata jeno. Tak bayang ka tengah cak urang hana. Munyo hana dunia aku berat susah. Tapi munyo ilmu agama hana tengah duduk tengok kiban tu malu. Tegedi hana tegedi singoh mati kiban tu malu. Tidak pernah kita susah. Biasa betul. Malah lebih berat susah dah hana peng daripada hana ilmu. Orang yang ridha dengan kebodohannya Allah merupakan satu pangkal, satu jalan yang mencegah dia untuk menjadi orang-orang yang terlepas dari keburukan. Di orang di mana orangnya karida, merasa nyaman, tidak punya ilmu, hana matalah kat hana terdepu kaketan. Bukti makal bilhal absah mimakal lisan. Sesuatu yang ditujukan oleh sikap itu lebih menusuk, lebih terkesan dibandingkan barang yang ditujukan oleh lihaba. Bukti dah nak depu orangnya merasa nyaman tak punya ilmu agama. Buktinya dia tidak pernah datang kepada majlis. Karena sesuatu itu ada buktinya. Jadi kan pegah-pegah mentang. Buktinya hantam saja baba dia. Puyang JO, puyang to kita tidak pernah hadir. Yang kenyan bukti. Hana pihak tak pegah bahawa ilung ridha ilung kepada kebodohan. Tapi dengan hanatam pernah hadir dalam majlis itu sudah cukup menjadi bukti bahawa bagi kitanya ilmu agama hana tak penting. Andai kata ini berlaku kepada orang-orang yang tidak mau beribadah, gaknya hana tak perlu ke ilmu agama, hana tak permun dan memang hana ke semayang gaknya. Mungkin ini bukan wajar tapi memang kapah pakaian road. Kepul de ilmu yang semayang kan. Tapi yang alangkah sangat miris sekali, uga semayang gedem ilmu tanyo lebih balo dari urangnya lo. Disebut dalam kitab Al-Jami' Al-Ahkamil Quran karangan Syekh Ahmad Al-Qurtubi rahimahullah. Pernah pada suatu ketika seseorang solat di samping Hudzaifah Al-Yamani. Urang semayang di samping Hudzaifah Al-Yamani. Semayang ju. Cara semayang hana tumak nina. Hana tumak nina. Yang gekun tumak nina
sukunun ba'da harakatain. Tetap anggota tubuh oleh bergerak. Contoh, kita tengah-tengah tadung, lu dah baca surat Al-Fatihah, lalu dah baca surah semayang sira. Lalu tatron, waktu tatron bergerak tubuh untuk turun kepada rukuk, otomatis badan bergerak. Waktu teruk tu buat posisi sempurna yang ke rukuk, tetapkan anggota tubuh oleh bergerak kepada turun, bunuh bergerak pada teruk baru rukuk bertetap 3 saat. Paling kurang kadar tetap sekali subhanallah. Orang tersebut tidak punya ilmu. Orang yang semayang di samping Hudzaifah punya hana ilmu. Ya kuntu makninah tu, duk istirahat tu. Maka dia solat di samping Hudzaifah. Ketika le ke semayang, gehoi le sahabat Hudzaifah. Ya rajul ke. Mundukam tu sali katanya. Padum trip kana semayang model menyo katanya. Berjauh le orangnya 40 aman, 40 tahun nak ke. Selama 40 tahun dia solat dalam keadaan dia tidak faham apa yang dia kerjakan. Gekul le Hudzaifah, wallahi la imutta la mutta ala ghairi dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Andai kata engkau mati sedang kondisi ibadahmu masih seperti ini, tidak kau perbaiki, aku yakin engkau akan mati menyokan Yahudi Nasrani gitu. Kan hana semayang. Kan hana ada semayang. Tak semayang na tapi dia mernau han tetep raya kemungkinan nokal mati Yahudi mati Nasrani. Man hana semayang pun dayang lah. Temat mun hana semayang ni baik ada yang ni. Tingkat tak semayang tetep. Munyo subuh pukul 5 tengah 5 kau jaga tu. Katruk tu. Munyo maghrib pukul 7 tengah 7 kana adanya bab musalah. Tapi kenyamenan ibadat bukan kita apatis, kita tidak mau tahu. Hom kanya-nya kakon ko ni. Fatihah karuh ka keruh ka naruh ka kedan ni. Sikap ridha dengan kejahilan kita akan mengantarkan kita je ke besar kemungkinan mati tu menyokan Yahudi Nasrani. Lantas bagaimana andai kata cik hang tem ke pun minta ibadat pihak. Maka faktor yang pertama yang menjadi penghalang kita menjadi orang-orang yang terlepas daripada kerusakan adalah ar-ridha. Kita merasa ridha, merasa nyaman bil jahli, artinya bi adami ilmil biddin. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya nak tertulis dalam deretan hadis nomor 1850 dalam kitab Faidul Qadir karangan Al-Munawi juz 3 halaman 376. Sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ke Nabi pun Allahu yubghidu kulla alim bid dunya jahil bil akhirah. Allah Subhanahu wa taala murka. Allah Taala bengih ni kepada tiap-tiap orang yang faham tentang dunia tapi dia tak faham tentang akhirat. Bah dunia dumpu tanya cukup intelek kitanya. Dumpu je tanya. Nah bukunya saboh saja tu RPUL tanya. Rangkuman pengetahuan umum lengkap. Yang nan truk bat tingkat itanya presiden dunia hana dukung saboh. Yang tun padu perle tanya. Yang tun padu perle ron. Tun tekian kamu ponan. Nya pemain bola nak pergi hantar yang le di popode dia jaga tu. Tiap prehian. Dumpu je tu. Waktu tertanya bagian akhirat. Rukun semayang saya dah bagi nya ni ke yang kaji tu. Lain dumpu je tu. Yang mustakmal tu. Rumahnya hana tengah gule tu. Innallaha yabghudu atau yabghadu kulla alim bid dunya wa jahil bil akhirah. Allah sangat murka sekali kepada orang yang faham tentang dunia tapi dia tak faham tentang akhirah. Bahkan Imam Al-Munawi menjelaskan hadis tersebut dalam Faidul Qadir juz 3 halaman 376 nukil Imam Munawi li'annahu alima ma la yuhibbuhu Allah wa la rasuluh wa la yanfa'uhu ilmuh wajahula ma yadurru jahluhu. Alasannya adalah dikarenakan dia mengetahui apa yang tidak dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Maka Allah menguji karena yang ditipu adalah negara Allah atau negara Rasulullah. Sebaliknya apa yang Allah cintai, apa yang dicintai Rasulullah, itu yang tidak ada sama dia. Maka wajar. Malah yang ditipu jahula ma yadurruhu jahlu.
Dia tidak faham sesuatu yang apabila dia tidak faham padahal telah mendatangkan kemudaratan kepadanya. Maka sering sekali dalam kehidupan tengok kan, tengok harus jujur kepada diri kita sendiri. Long ron sama. Mulai tajak gula pun SD. SD nya menyomat tingkat-tingkat kita nyonya berarti 6 tu le. Tambah tempe le. SMA le. Ti le 6 tambah 6 12 tahun nak tajak gula. Yang berlah 6 2 tahun. Hana tajak ber 2 tahun. Tiba balik-balik tajak-tajak selah tajawoi kula kan. Kagot tengok-tengok tajak malam tu selah habis dah dengar-dengar. Waktu masa ka mulai remaja tika mulai batat tu. Jadi ka hana konten lip ya cewek kena gero tu. Tapi rukau hana li fokus kena. Tinggal wajar sampai uronyo dia je kurang lagi mana. Lagi elong lagi ro. Lagi elong le pun ke lagi ro. Artinya ada pun tak depu lagi ni pengetahuan agama, le tak depu dunia agama. Karena memang wajar sekali memang dia habis dunia dengan akhirat. Maka inilah di saat seperti inilah kita menjadi orang yang yaqudullah, dimurkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itanya pengetahuan dunia beres dumpu tapi pengetahuan agama tidak beres. Maka orang yang ridha dengan kejahilan yang dimilikinya, bukti ridha hana mau tahu, tidak mau memperbaiki ilmu agama, malah dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, dapegah daripada mata rantai Aisyah pernah dapegah. Idza atta alayya yaumun la uzdat bihi ilman yuqarribuni ila Allah azza wa jalla fala burika li fi tul'i samsi dzalikal yaum. Apabila bertambah umur saya satu hari, buah tingkap benar-benar kata buka mata, manteng bertahan kehidupan tanpa ngedetiknya, mulai tak buka mata benar-benar. Lu tak buklang. Allah kembali mengaruniakan kepada kita kehidupan. Nak tak buka mata benar-benar. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepadaku kehidupan kembali setelah tadi malam membuat aku tidur laksana mati. Kata bodoh lah. Tanpa detiknya mata mejak-mejak, mata udip tu. Siapa kata pe mata lah apa dengan sebelah kau boleh tiai. Idza atta alayya yaumun la ustad bi ilman yuqarribuni ila Allah azza wa jalla. Andai kata bertambah usia, mutamah watai udip, tiura tu. Tapi hana mutamah kecuali dumpu hana mutamah. Tidak bertambah padanya ilmu agama. Lain mutamah dumpu. Ngon yang hana merumpak baro ka merumpak uronyo, yang hana taturi baro ka taturi uronyo, yang hana tajak baro ka tajak uronyo. Monyo pun apa pendapatan nominal peng baro, monyo baro 5 uronyo kali 10. Semua kita dapatkan. Tetapi mulai tak buka mata benar-benar sampai malamnya dia cek penyakit ilmu yang menambah kita dekat dengan Allah. Putrana mutamah muzikir betul. Umanya ya hana fala burika li fi tunai syamsi dalikal yawm. Catatlah bahawa hari ini kita tidak diberkahi. Ti udip punya orang hana berkah. Dumpu na mutamah peng na. Ngon kamu mutamah ilmu yang betul dengan Allah hana menyobaro dino bangai, orangnya bangai dim thot betul. Menyobaro din dan cara mbak agama orangnya dim tak benda. Berarti memang dari bengah sepunya sampai bengah tak buka mata kata nutup usia kita tidak diberkahi Allah. Kargo si bro. Karena hal mutamah ilmu lain mutamah dumpu. Ini patut sekali untuk kita tancamkan. Harus kita fahami bersama. Bertingat sepi-sepi, bercinta belajar agama. Berindu hati itu. Baik merasa hana butuh munyo tingkat laudek landonyanya dia kamu rasa hana li butuh kepada ilmu agama, malah hana tingat hantam hotel taduk meno. Contoh ini satu analogi. Tanya taduk rumah sewa. Tip bulan, tip tahun kata bayu. Nyan tanya pasti main fikiran tu. Tingat tak nak mik horo raya. Pasti tingat tu. Horo peng rumah sewa makin kebuik. Antara pemasukan dengan pengeluaran hana imbang, kiban teman singgah hilang. Ni main fikiran tu. Imain fikiran dia. Teman terkedi tengah anak kuduk inoleh kibah. Iya imain. Tapi alangkah sangat sialnya. Atanya tak fikir. Boleh. Dan itu sangat wajar sekali. Tapi bah pendidikan agama terhadap roh. Untuk tawalan kubu hantam dengar. Kiban temailung semayang Allah Ta'ala kutrik. Aku bah semayang. Yang ku kubah kalau aku kata. Temayang kau bubuk. Kau terima oleh Allah Puhana. Fatihah kau ukun karuh. Sedangkan kau berah kau huruf mentang salah tak baca hang terima yang kanan yang kiban tema ya uka bak yang kiban pak ile kumurno ilmu agama pak berat kujak mengasah ibadat hantar
Menyonyo dalam fikiran terhantai fikir, program hantam na programnya dalam fikiran, yakinlah kita tidak akan mendapatkan kebahagiaan. Katakanlah bahagia dunia hanjir takun, tapi yakinlah akan ada penderitaan dan kesengsaraan yang sangat-sangat panjang. Hana piu-piu. Melipur roda mati tanpa ngoro berbangkit yang tidak terdeteksi dengan angka berapa lamanya. Nabi SAW, Rasulullah Melayu ragu apa tanpa orangnya mentang na hana bangkit-bangkit lah. Seribu sekian tahun Nabi di alam barzah. Udik Nabi 60 tahun tak hidupnya, tapi wafat Nabi lebih trip daripada udik dunia. Inilah menjadi satu analogi bagi kita. Menanci katanya, udik hana trip lah dunia, tapi mati dia lebih trip. Di situlah kita sangat butuh. Itu mampu makna lo menyesal tu kata kena. Maka mindset cara berfikir, cara memikir orangnya perbaiki je juga. Sebelum terlambat. Anda tidak dilarang memikirkan kehidupan dunia anda, tapi di saat yang sama benarlah fikiran, fikir kibandung Allah. Fikir. Ini patut sekali untuk dijadikan bahan renungan dan bahan kajian kita yang bersama. Ini faktor yang pertama yang mencegah kita dari menjadi orang-orang yang salih adalah kita merasa ridha dengan kebodohan ketika kita tidak faham ilmu agama, kita merasa ridha. Dalam sebuah hadis yang lain, hadis yang barusan saya sampaikan adalah diriwayatkan oleh Imam Hakim. Kemudian dalam sebuah hadis yang lain Nabi SAW bersabda, perkataan Nabi, "Dzambul alim dzambun wahid." Dosa orang yang punya ilmu itu adalah sebuah dosa, hanya sabah daca saja. Sedangkan dzambul jahil, daca orang yang jahil, orang yang hana ilmu, dzambani, dua buah dosa. Orang nak ilmu gebuk sabah maksiat, yang sabah daca. Budak tengok jahil, tengok maksiat si kepada Allah, tengok dua apa? Hadis ini disebutkan dalam kitab Faidul Qadir oleh Imam Munawi. Faidul Qadir dalam juz yang ke-6 halaman 181. Deretan hadis nomor 4319. Buno gepegah bahawa dzambul alim, daca yang berlaku oleh orang malim. Dzambun wahid, menumpak sabuh daca. Jadi perlu digarisbawahi bahawa begini, jadi baik salah-salah. Ekses atau akibat dari dosa itu dua. Pengaruh dunia dan pengaruh akhirat. Pengaruh dunia, daca orang malim lebih raya fitnah daripada daca orang jahil. Dalam segi azab di akhirat, lebih berat azab orang jahil dibandingkan azab orang alim yang berbuat maksiat kepada Allah. Munyo di dunia pengaruh cukup pala. Kalau orang yang berilmu berbuat maksiat, itu akan menggiring orang lain. Umum kita nyawa dengku penyambuk yang ikut lega. Maka kita nyawa yang kaji ke sosok panutan kau berang kau. Dia yang lebih apa boleh je pajuh riba dia. Hanjut dapat tapi dengku je. Penyok lebih. Sehingga orang tergiring. Gara-gara abu katanya, igak itanya ipegak ke kiblat bagi igak. Pukak pegah hanjir kan, dengku je mentang nyambuk ke. Ikut. Maka termotivasi orang lain gara-gara katanya. Pukak pegah ke hanjir pi bakong. Dengku je apa yang geduk pi bakong. Ikut dia. Karena orang-orang yang awamnya selalu mencari orang di mana dia bersandar. Bak pubu agak minta tempat semada, bak pubu berok minta tempat semada. Kiban cara hotel salah pek zero. Benar orang lain yang salah tak janji. Yang rumus filosofi dalam kehidupan. Maka je tengok lagi nya. Terhadap di akhirat daca yang berlaku oleh orang alim, orang nak ilmu, azabnya itu satu. Tabuh daca, iaitu dosa bermaksiat kepada Allah. Adapun katanya jahil berbuat maksiat, idenya hana ilmu berbuat maksiat, yang dua buah dia merompak. Apa alasannya? Qad syarahal hadis akhirahu 'inda makhrajat Dailami. Qila walima ya Rasulullah? Kenapa ya Rasulullah orang alim yang mengerjakan dosa mendapatkan maksiat mendapatkan satu dosa, sedangkan orang yang jahil itu mendapatkan dua? Qala, Rasulullah menjawab, al-alim yu'adzabu ala rukubihi dzambi. Karena orang alim itu jika dia berbuat maksiat, dia disiksa karena terjatuh dalam maksiat itu. Wal jahil yu'adzab, sedang orang yang bodoh yang jahil itu dia diazab ala rukubi dzambi. Yang pertama karena dia mengerjakan maksiat itu, wa tarkil ilmi, dan karena dia tidak mau mempelajarinya. Dua boh kena. Maka lu tak celaan-celaan.
Leradat, celaan-celaan terhadap orang yang rida dengan kejahilan. Jadi punya orang karida dengan kejahilannya faktor pertama yang menghambat seseorang menjadi orang yang baik, menjadi orang yang salih. Ini faktor yang pertama. Baik. Adapun yang kedua, penyebab yang kedua atau faktor yang kedua, perkara yang kedua yang menghalangi kita menjadi orang yang baik, menjadi orang yang salih, wal hirsu 'alad dunya. Kita terlalu tamak, berat tak cinta dua-duanya. Berat tak cinta dua-duanya. Kita tidak dilarang mencintai dunia, karena dunia itu tidak terhina, tidak tercela, karena dunia itu sendiri. Dunianya mana kecela oleh Allah. Dunia baru hanaga kepada Allah. Jika itu paling gedanya oleh dunia daripada beribadat kepada Allah. Jika dengan dunia makin to dengan Allah, li Allah hanag pandang buruk dunia. Dah dunia yang hanaga yang hanagala Allah. Dunia yang wate tamita kemayang tinggal. Dunia wate tamita but handa tu meja. Dunia wate tamita sama dia hantam tajak mesti malam tu. Dunia wate tamita hantam nawate lagi tu ya duk dalam majlis ilmu. Dunia seperti ini yang tidak baik di hadapan Allah. Tapi orang yang mampu membagi waktu dengan baik, kerja obey kerja, tapi wate buat tetap nak wate semayang tetap disisihkan. Nyo dunia yang menunjang akhirat, maka ba Allah dunia itu tidak tercela. Maka cara-caranglah kita nyo dalam mengatur waktu. Kita nyo tingkat perumah tu sabah, anak tu lebah, sudah tidak mampu membagi waktu. Lihat bagaimana Rasulullah goyang dengan Allah ko tre-tre ke ibadat sampai bengkak kaki Nabi. Lihat bagaimana dia dengan Allah Ta'ala. Dia punya umat kok, jai umat yang harus didakwahi, ditarik dalam kebaikan, tapi dia tidak pernah meninggalkan ibadah hanya kerana umatnya. Dalam hal mengatur rumah tangga, anak Nabi SAW rumah Nabi mentang si belah ro leblah si budak hamba saya. Budaknya sabah ya. Gara-gara sabah semayang itu tinggal. Subuh lewat. Tok gara-gara sabah rumah. Nyo sempat leblah abah rumah tu. Nyo sempat lagi terkedi lagi rumah Nabi. Sabah subuh itu yang lewat. Sabah bisa lewat subuh, luhur dengan perut gara-gara sabah malam ni. Lantas punya terkedina heblah. Tapi lihatlah Rasulullah dengan Allah anak kurung hingga sering terdengar-dengar Nabi waktu sembahyang bengkak kaki. Sering terdengar-dengar cerita, dan itu adalah merupakan warid keterangan. Nyo mana? Bahkan Nabi sembahyang hingga bengkak kaki. Itu yang urun tanya. Kan kerana Nabi kena biri-biri ke? Itu yang bengkak kaki biri-biri kena. Dia terjelak kaki, dia payah tertegan beri water tu. Faktor pengaruh juga ada baju harga lain pun. Lain pun ni nak pengaruh yang pertama sekali. Nah, Nabi SAW kenapa ketika dia beribadah sampai bengkak kaki? Jawabannya karena lama-lama berdiri. Ideanya nak sembahyang tarawih kan 20 rakaat. Inca apa tarawih 20 witir leh hantam bengkak kaki lampau ngayom 3 lah. Karena kilat, boleh bengkak kaki kilat. Tambah 20 tu ikunya mentang lagi biasa. Perlek semayang lagi Nabi bengkak kaki, dang trip-trip. Yang mana makanya bengkak kaki. Nyo sempat Nabi ke semayang model tengok semayang super kilat. Nabi hamkak di kaki ke. Tapi Nabi pakai ke semayang waris keterangan bengkak kaki karena hotel gedung trip-trip. Kita nyo tingkat tergedi kebayat kan kuluhu dengan kulu audzubinah kata gerhem. Aku. Kapayang ayat baju. Tahu tu sah ada. Ayat azai kali boleh payang baju ni waktu sah ada. Ya, benar. Tapi pun demikian orang yang solat di tengah-tengah orang keramaian itu harus mengerti. Walaupun lagi menang negeri. Jadi Nabi ke semayang bengkak kaki zero. Semayang bengkak kaki, siapa yang mau solat lama-lama solatlah sendiri. Pelebar doa panjang-panjang bah zero. Yang mana etika dalam Islam. Semayang langkah ramai ayat tetap berpana. Malah Nabi pernah sangat marah sekali ketika diadukan oleh orang-orang, oleh masyarakat, ya Rasulullah, tengku imam je ke semayang kau trek-trek ke bah imam gehoi lah Nabi. Nabi cukup berat bengih. Katanya ron hanan depu likutnya na urun lain urun doa. Nyo ya Rasulullah, nyo ben ulang dia punya hanan tengah beda imam le ke. Menanlah bahasa katanya. Artinya apa? Katanya harus mengerti. Apalagi dah semayang malam pajak. Dah semayang nak benih jalan raya, imam urun kafir piuh hinan. Dan dari ayat surah Al-Baqarah wartul pampai imam bahaya.
Nya nak cerita, urang sakit hati likau tu hana yang kucung tu dah. Sakit hati ke? Tak semayang maghrib tambah ayat cukup berat panjang. Tak ada god tak tu urang dijamak cukup jah. Nya urang kita benak sudah semayang tu deh. Mana duit tu takkan. Panih tu yang nanti, panih tu pun imum. Aku pun apa dia no, punya kain magun. Masing-masing kain magun lampur masing-masing kan. Maka solatlah yang ringkas. Mau jadi kata giliran sidra ni, munyo sidra ni, solat lama-lama. Malah sebaliknya tak balik kita yang monya kurung kok panjang-panjang tak bayar yai depu tanya panjang ayat. Kote sira tu inna atainakal kautsar. Nyan meri urang nyan nak tujuan sembahyang panjang ke kau. Monya sira tu bayar je surah al-baqarah buka panjang. Iftitah mentang lain macam dekun. Monya doa iftitahnya dia baca Allahu akbar kabira walhamd. Macam doa iftitahnya. Sepana-pana doa iftitah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boleh. Yang disebut dalam Kashfus Syaya Syarah Safinatun Najah. Macam kitab nah. Yang kedua, menyairon pelai yang panjang-panjang becut. Babak semayang kan sesuai kondisi. Umpamanya cukup berat dari uro, lehu dari uro long, mati lampu long. Mungkin semayang tretik mereuh di badan tu nyan bab artinya harus tak kompres becut. Baik tak tinggalkan doa iftitah namanya itu kan butuh bonus. Karena sunat dalam semayangnya penunjang untuk menjadi nilai plus. Tak semayang wajib mantang je cik kan hanja. Yang mana? Jadi ketika tacoknya yang lebihnya adalah merupakan lagi ibarat gaji lembur. Ya, lagi mana? Jadi nyo memang hanjut tak apa panjang iftitah. Hanjut tak apa panjang atau hanjut tak apa panjang. Wait. Baik lagi orangnya sembahyang tarawih belum puasa kena. Ba'lid 20 rakaat iftitah kubah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Hanai kuli tu. Tak bincang nilai dia baik sinan. Ki bancit munyo perle sembahyang bagah bacut menyesuaikan dengan situasi kondisi ia otomatis point doa iftitah. Nyole untuk sementara yang dapat Allah sampaikan tu habis isya tabrik le sejenak, habis isya baru telanjutkan kembali lagi nepegah li panitia. Jadi insya-Allah semayang ni le. Kadang nak urung-urungnya yang kena semayang, tak semayang lebih mengganggu. Demikian materi yang dapat Allah sampaikan, insya-Allah tadi akan lanjutkan kembali nak padung-padung tu perkara dan sekaligus untuk dah buka sesi tanya jawab padung 20 minit insya-Allah. Demikian wallahul muwaffiq lakum tariq. Yang menghalangi kitanya dari jid ke orang-orang yang salih adalah dalam bahasa kitab ji wal harsu ala dunia, tamak, berakat, cenderung hati kepada dunia. Dalam kitab Tajul Urus juz yang ke-17 halaman 511 dijelaskan bahawa penempatan kata haras atau hirsu harangan sad lagi nekengkeun kena dalam surat Taubat ayat sini dulu dua ayat terakhir. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum. Maka dalam kitab Tajul Urus juz yang ke-17 halaman 511 disebutkan fal hirsu fil qur'ani 'alal wajhaini. Lafaz kata hirsunya dalam Quran dua makna. Lafaz kata hirsannya dalam Al-Quran memiliki dua makna. Yang pertama fartu syarrihi, artinya sangat-sangat buruknya. Buruk yang berat kata. Artinya sangat-sangat buruk. Makna dalam Quran kata hirsan, haras atau harapnya yang pertama maknanya sangat-sangat buruknya. Bagaikan Allah Ta'ala dalam Al-Quran wala tajidannahum ahrasan nas ala hayati wa minal ladhina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati wa ma huwa bimuzahzihi minal adzabi ay yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Yang makna ayat wala tajidannahum ahrasan nas ala hayat, mereka adalah orang yang sangat buruk sekali dalam hidup di dunia. Adapun haras, gemar, galak, cenderung, makna yang kedua adalah lagi yang dalam ayat penuh makna ji syafaqah wa rahfah, artinya sangat sayang, sangat kasih.
Lagi dalam ayat benar yang maknanya laqad ja'akum rasulun, demi sungguh telah datang kepada kalian rasul, seorang rasul min anfusikum. Jadi ayatnya je baca baris dua macam. Je baca min anfusikum, je baca min anfasikum. Yang qiraat. Jadi baik nanti oh dia baca mana, dia baca juga model. Dia fikir juga, dia salah juga, padahal cara juga. Tahu ini lagi dah perah mana? Ini mai pahpatan. Dia baca juga melalui riwayat lain. Ini mana ada depu. Yang ada depu si macam kata cukai. Tunggu, mau balik dia baca. Alah kena ikut mana? Kau balik hai bangai ikut. Tentu kena ikut mana? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum, demi sungguh telah datang kepadamu seorang rasul min anfusikum. Rasul ini berasal dari manusia juga, sama seperti kamu. Kan malaikat yang je keutusan Tuhan, sama-sama manusia. Kepu Tuhan dipegang rasul manusia. Tergedi gegerin malaikat untuk yang sampaikan wahyu, malaikat tanya manusia, je malaikat tukang yang pegah. Sulit berkomunikasi. Bahana sama disebut malaikat tak makan tak minum, dia nak makan minum. Maka dijadikan oleh Allah kemudahan, dijadikan rasul min anfusikum, golongan manusia, tapi manusia lagi roh. Tentu manusia yang diberikan kelebihan, mukjizat, dibersihkan dari kekurangan, yang pasti. Hana urang ya pegah nabi rasul sama katanya, kecuali urang lagi. Sama dari segi basyariah. Makna basyariah memiliki tubuh kata. Wadah tangin duh kalau izin. Makanya nak ayat dalam surat Kahfi kan sering ni baca. Hai pu sering ditun tiga lah tu bapak tarawih. Yang mana sering? Qul ana basyarum mithlukum uhiya ilayya. Katakanlah olehmu ya Muhammad, ana basyarum mithlukum, lun bashar si sama lagi kata. Sebab untuk menunjukkan itu manusia, dalam Quran dia dapat insan. Wallahu suri innal insana lafi khus, diartikan manusia. Nah yang model siapa macam tu manusia. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, manusia aja. Ayat tanya ana basyarum mithlukum, aku manusia. Jadi min haisu sudut pandang lain-lain. Menjaga ngerak punya tubuh kata bukan baca. Ya benar. Baik. Maka dalam ayat tanya dua macam je baca. Kan? Yang tahu macam tu amfasikum, be amfu, amfa. Menyota baca mana amfasikum, makna ji demi Allah sungguh Allah akan kirim rasul di tengah-tengah gadah, sedang rasulnya amfasikum, orang yang paling hayu di tengah-tengah gadah. Dia itu orang yang paling the best dari kalian. Makanya kebohongan itu Nabi terpilih dari urang makhluk paling god, suku paling god, bangsa paling god, urang paling god, gekut Mustafa. Istafa yastafi istifa huwa mustafi wa dzaka Mustafa, orang yang dipilih dari yang terpilih, gekut Mustafa. Ila ruhi Rasulullah nabiyil Mustafa. Gekut yang nombor Mustafa. Adong di urang yang nak Mustafa hang depu parti dong. Anak bubu beyon kahanan depu ka ketan kan depu malayo. Lang ayatnya tanya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anil harisun, kena pegang. Yang harisun pun mana cukup berat kasih sayang alaikum ke getah. Faktor penyebab getanya terhalang dari menjadi orang soleh yang nombor dua, hirsu ala dunia, berat dah sayang dekat dunia. Tak ada kasih menyodohnya ini nanti maaf habis. Nya poleh baru nak poleh tu juga. Tapi semayang jangan poleh boleh bawa hati. Ya ambal dia tengok, tapi menyongon dunia, hirsut dunia itu cukup berat gemar kepada dunia. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pegah. Dalam tabuh hadis pun pegah Nabi. Az-zuhdu fid dunya yurihul qalba wal badan. Orang yang merasa safe, orang yang merasa cukup dengan apa yang dia miliki dari isi dunia,
Itu akan membuat urang nyantanya mengistirahatkan hatinya dan badannya. Hana hayati dia munyut tapajuh yang mudah-mudah, yang halu ala kadar rezeki yang Allah beri, baik tak terjepa, baik lagi tibin dok darut lah. Seperti monyet yang menangkap belalang, idrak menjerawi pasal nak ketik belawi. Nanti idrak menjerawi tu mana ni pasal nak ketik belawi. Otak nak pajuh kata. Lagi kita nyo, so ibrahnya apa ini mangatnya pada depan nak kita nyo tapi. Mangat tetap pada depan nak kita nyo ibrah dulu di mana amat dah minta pe. Ja tu. Menang ke corona haji oli. Yang baru temenak kata pegah putih pemerintah Aceh yang pegah yatung katanya. Saya jak katanya. Betikah nak yatung ke kau dah naik kau gitu. Dia selalu suka mencari kambing hitam. Item yatung alhamdulillah dibantu katanya. Man hana berhasil lo yatung kena butuh dana banyak. Ya tak berdoa lah. Sabar-sabar lagi doa ba Allah bermudah. Baik tentu menang. Jadi kita nyo menyohana dunia nyi pegah le urang mana. Dia apa yang tengok. Nyo jeno mangat tak minta pen saya hayakmu hidih melabu. Melabu mana madu umur. Dipegah le urang jeno mahai tak jeno bate. Bate mata musim bunga bate nak tengok. Nya hoi tak bate madu. Kai bate hoi dah tak bate. Bate rajia motor le pisi cuma bate madu. Lah motor. Kabih mata bate kana le urang pegah-pegah bah bate. Dia orang yang buka peti kan tu. Tinggal ikut buah ke dalam peti jerak dua orang kan. Baik hana peti. Jadi seperti itu gemar. Cinta galak aidat hai tanya obat dunia imal yang termotivasi habis katanya. Tapi manakala dalam bidang akhirat kitanya urang ji hana tak nasyat. Beda pakai oh semayang. Semayang. Termasuk sebagian dari ciri-ciri orang munafik adalah orang yang ketika mengerjakan solat wa ma yaqumu shalah illa kusalan, berkali Allah Taala dalam surat Taubah. Dia tidak mengerjakan solat melainkan dalam keadaan hati makanya semayang tengah-tengah hukum dia makruh. Semayang perut dia makanan kadro hukum dia makruh. Tahu coro cukup berat dia dekat. Mana mi dengan ceruh tempe dengan tahu ipegad jo gulai-gulai kangkung lah dengan ikrah terasi perut kau berada dari benung kak tinggal kalah bah aku semayang je lah perut ada makanan kak hadir tinggal pajuh tu hana ai tengok tak semayang je lah tinggal kalah ya lah tu tak semayang le dari berjemu nyan semayang dalam kondisi perut dia makanan kana hukumnya makruh yang sunat droi pun abu dua muab yang mampu pegadah dia baik tempe tahu lau le dengan semayang nyamban dalam kajian syariat sehingga tidak selamanya semayang tepat waktu itu lebih baik. Munaibang dan semayang ju apakah itu yang terbaik? Belum tentu. Gejak tahabat gat tanya ayu amal afdal, ibadat yang termasuk ibadat yang gat pupu ya Rasulullah ke Nabi as-salatu li waqtiha. Hadis itu hadis tak nyonya le macam lu macam yang merumpak baklung le kadang tumai 12 tahun tu yang lu tumai le aku pegah lu tumai le. Yang pertama Nabi pegah as-salatu li awali waqtiha, Nabi pegah Nabi as-salatu fi waqtiha, Nabi pegah as-salatu li waqtiha. Le macam tafsirnya taqaraba, saling lebih kurang saling mendukung. Sehingga apakah menaikkan menghotel bersemayang langsung yang buat surah boleh mana yang tu semayang boleh sok baje boleh palit serbatnya maksud solat pada awal waktunya. Itu adalah merupakan amal ibadah yang terbaik. Nya menatnya. Tetapi na 27 buah kondisi, ada 27 buah kondisi yang menyunatkan kita untuk tidak solat pada awal waktu. 27 masalah sunat baik semayang dia siapa semayang yang sunat termasuk perut dia baik semayang je siapa semayang berada dia boleh tengok cuma ngup 3 takbir lah 17 kau hari betul badan cukup mata cukup tengok tak semayang. Maka ketika tak semayang tak paksa dalam hati keadaan tidak suka tak semayang memang hana galak tu. Tapi karena kita merasa ini kewajiban tak semayang adalah wajib, ketika ini kita telah terselip salah satu sifat munafik. Karena semayangnya harus nasyab, semayangnya harus semangat. Lagi semangat kena jak pubut sabar barang yang galak katanya. Kiban semangat tu.
Umpama orangnya kalau dah menikah ada. Orangnya kalau dah menikah, acara pernikahan pun malam tengah dia awak berdara baru. Nyansang hanjan bunga ni betul. Wah malam tengah. Sang-sang wate ijak 12 jam kau trip tak preh. Barukan cukup bagai ijak. Nyan wate tengah dawa. Tegedi angin. Hujan handa jalan. Maknanya gerimis lah. Gerimis orang yang hujan takut. Dah kaca motor handa jalan. Pakar buat galak. Semangat hak tak pebut. Apapun rintangan penghalang hana lepu-lepu yang bagaiman. Yang bancen tu. Tapi ketika beribadah kepada Allah, kita tidak pernah memposisikan ibadah seperti itu. Kan barang terindu ya. Mendengar tentang malah naurung yang menurut. Tidak tanya pada teman maghrib. Kancau lah. Nak dengan trem apa? Biar good. Sang-sang semayangnya sabah derita. Sabah derita. Kok pada orang tu ya. Tapi alhamdulillah punya hinu hana urang. Hanali punya hinu hanali urang. Hanali urang yang model benar. Bak urang galak-galak ibadah mandu. Jadi hanali mudah-mudahan. Nah, maka gemar yang berlebih-lebihan kepada dunia adalah merupakan faktor penghalang yang jauh daripada akhirat. Sehingga ada berkali Nabi, orang yang perlu mengistirahatkan hati supaya hati baik sibuk, badan baik hek, zuhudlah di dunia. Artinya cok dunia biarlah kadar yang perlu yang tahu. Oh kena minta lebih. Artinya sampai repot sampai gundah bulanan. Itanya mana biasa sampai susah hati-hati tu. Dalam minta dunia sampai timbul masalah. Ke lagi pajak gade tengok. Pajak gade tulis moto pajak gade aku menyelesaikan masalah tanpa masalah. Idanya selesaikan masalah, nak masalah lain nak dah bodoh ikunya iprele masalah. Itu apa prinsip udah menang. Rencana kena selesai masalah. Bodoh dia minta karunia Tuhan mencari rezeki. Kena selesaikan masalah kebutuhan udah. Nyan gara-gara kena selesaikan siapa nak masalah lain nak dah bodoh ikunya. Nya tiga prinsip pajak gade harus pakai ini menyelesaikan masalah tanpa masalah. Nah, dibekali Nabi zuhud di dunia dapat mengistirahatkan hati, mengistirahatkan jiwa, badan itu yang ada warat batu piha. Sedangkan sibuk talik dunia, tak prioritaskan dunia adalah merupakan tud'ibu al-qalba wal badan. Ipu hati-hati, ipu badan tiga. Tiga saking tak kerja, tak perbah roh ada mekun doa ni menan tak perbah langsung tengok yang ban tu. Ibadah tidak pernah. Hantam pernah sang lu rasa punya tingkap pribadi lu dia. Hantam pernah ilung tengut kana dah ibadat. Ilung hantam pernah man horod home kada. Sehingga tangking ka bang ibadat, perbah roh jangan menan di perbah dia tengok ju. Yang na bab bitadonya na tangking bitadonya perbah anak mekun doa tengok ju. Nyam biasa na lagi nya. Tapi nyulang bagian tak semayang dah. 2000 ka semayang. Duha mentang 8 rakaat. Tahajud 8 rakaat. Qabliyah ba'diyah saking semayang perbah roh dia tengok ju. Badan dengan dunia, hati dengan dunia. Tapi menyongan akhirat, menyongan agama jarang hati itu Nyo menyo prinsip kehidupan, menyo cara hidup, nyo itamang dalam kriteria faktor yang menghalangi kita untuk menjadi orang-orang yang saleh. Dua apa tu? Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis yang lain. Pertanyaan berkali Nabi SAW. Dipegali Nabi SAW, ni'matid dar ad-dunya li akhirati. Sebaik-baik dunia, segagah dunia adalah dunia yang mampu menjadi ladang untuk cau akhirat. Imam Ghazali lu bacalah Ihya Ulumuddin waktu tengah menjelaskan hadisnya berkata pegang. Fasara hifdzud dunya aidan maksudan tabi'an lid-din. Dari hadisnya dipegah oleh Imam Ghazali, pada dipegah oleh Allah benar, dipegah oleh Nabi benar pun. Segala dunia adalah dunia yang kacau, yang dunianya didorong tanya akhirat. Ibi faedah putra. Jika dunianya menjadi sesuatu yang dapat menunjang akhirat, Allah hendak bengih ke dunianya. Malah-malah dipegah oleh Imam Ghazali, fasara hifdzud dunia. Menjaga dunia maksudan, itu juga tujuan pokok. Dalam dunia nyo kan nyawang you jaga hang bipo. Harta you jaga hang bibo apa. Budak tanya royal tak apa-apa mumpatir. Gepara.
Alah mupeng roh apa masalah hanjut, menunjukkan bahawa menjaga. Sedangkan peng materi itu kan dunia, tapi kepahara apa lebih faedah bahawa kan dunianya yang je ke masalah. Malah dia jaga dunianya, karena dunia juga menjadi tujuan, tetapi dunianya je ke tujuan tabi'an liddin, itu tak agama. Bahkan perlu jaga harta. Yang pertama supaya menjadi penunjang untuk agama. Tapi jakut dengan harta, mana pening tapi jakut. Tajak haji perlu harta, tak kurubun perlu harta, kojak ibadat-ibadat yang berkumali harta, dengan harta ali Allah. Dan dengan semayang payah tuk aurat. Aurat katuk biji dengan bajai. Bajai hanya dipegak gerot pihak tablau. Tablau hanya ngon pitang pihak ngempeng. Peng hana menyuhana tak minta, budah minta peng. Budah kerja yang mangat napeng mangat belau bajai mangat tuk aurat mangat sah semayang. Nyan mansabah mata rantai god, karena menjadi penunjang untuk god. Jadi jangan celah dunia karena dunia itu sendiri, tapi celah dunia di saat dia memalingkan katanya daripada akhirat. Maka segala dunia adalah dunia yang kacau dia katanya, yang dapat dijadikan balasan di akhirat. Sebaliknya, bi'satid dunia, seburuk-buruk bi'satid dar, si buruk-buruk nanggrau atau seburuk-buruk tempat, seburuk-buruk dunia adalah dunia yang wadah talik ditinggalkan tanya akan akhirat. Jadi gara-gara lagi tanya bak sibuk oleh dunia, buah ada meja. Majlis taklim mana ada ikut dan kan tiga mana. Karak habis-habis. Kata ukuran kat tinggal majlis taklim kurang berapa tahun kan ada ajar. Yang kekeli. Yang betul-betul berat tak thai tanya kah. Ya, dua botak. Selanjutnya yang menjadi faktor yang menghalangi tanya menjadi orang salih apa? Wasyahu bil fadli. Terlalu kikir dengan kelebihan yang kita miliki. Makanan pokok kerana dumpu untuk faktor penunjang yang bersifat primer, kebutuhan pokok primer kerana malah itu kerana sekunder kerana nilai lebih terhadap barang yang lebihnya itu syuha. Makna syuha krit kubrak bakhil menyujuk baik cumeh ke gok ambil tak bakhil, orang yang terlalu krit, yang terlalu kikir terhadap apa yang Allah berikan, Allah karuniakan kepada dia, ia menjadi faktor penghalang orangnya untuk God di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ayat dalam Quran yang mencela orang kikir, orang krit, surat 50 kurung surah Al-Hasyr ayat 3 kurung, kena Allah taala wa may yuqa syuha nafsih, kena Allah taala wa man yuqa syuha nafsih. Surat Al-Hujurat, surat Al-Hasyr ulah, surat Al-Hasyr surat 50 kurung ayat 3 kurung. Kiban makna tafsir ayat disebut dalam tafsir Al-Wasit juz 10 halaman 1158. Makna ayat wa man ab'adahu Allahu bi taufiqih min ayyagluba alaihi hubbul mal wa bautul infaq kana minal muflihin. Makna tafsir ayat so mentang urang yang gebi taufik li Allah, hingga karena taufik yang Allah beri dia mampu menjauhkan diri dari sifat kikir yang dalam jiwa dan sikap marah memberikan harta kepada orang lain, menyosifatnya kagada kana minal muflihin, jelah tanya orang bahagia. Selama masa golong tabah sifat kikir langate tu terhadap barang yang lebih, kerana ada dua, tanya pi butuh terhadap itu primer, nyan menyot tegedi tanya butuh makanan pokok mana permoh nak anak tu ditanya wajib tapi apakah bedah tanya tak orang demi balik sunat tinggal wajib dia kena hingga ada anak-anak tu musedekah sunat dengan sabah barang yang draw tepi perle urang tak tanggung apakah pi perle dan mantai tamang dalam kriteria wajib tapi tajuknya tajuk sunat hukum jihara. Maka yang gerja ke masalah benar, yang lebih dari kadarnya benar hinan baik krit. Adapun krit dengan antara barang yang tanya perlu cik gerot, yang hana tercela krit yang malah terjadi tajuk gegok hingga mengakibatkan dia permohana hukum juk harga. Kecuali jauh lakaidin bakna permohnya ayah kena mudrekah. Tapi menyuayah mudrekah, gedanya payah tunda luar kiban. Je ayah kamu siap dia. Yang penting ayah bergerak dengan Allah Taala. Yan, po pihak kaitan, yo ana pu lagi Abu Bakar.
Abu Bakar Siddiq yang ubina harta gejuk mundur kan kepada jalan agama. Sehingga aku dikajak Nabi kat sawu rumah kan aku kalah musapu tanah. Terus bak pancing bagus sana. Bukan notan. Kita Rasulullah nyan alat dapur musapu tan le alat ben ho kadu. Hana le ya Rasulullah kami kusumbang dalam agama. Mana mi ke bah? Mana mi dia tak. Kita yang Rasulullah bak rumah ke bah? Hana bulung ikhlas. Ikat perut. Ikhlas rela untuk agama. Nya hana pupu punya orang yang po pihak kasih abdek baik kabut dah ni. Mangki bai tengkunya ngejak mendakwah ku bah permoh gede tinggayan ina meno mede. Ha, yang duk tu. Kan permoh ke bah? Kan bak permoh hana apa? Kabut dah. Permoh yang po pihak po nafkah iki karela ikhlas. Nya ni tanya hana boleh sibuk boleh. Uruh ada rom dia ni. Tapi tanya haik benar. Haik benar. Mana mi tanya benda pegak menai pasah tu. Tingkat le orang mendah angkut kai pe proposal kena bahkan tua urusan agama ni betul. Tengah dah duduk bagi dia kopi kai pok bahu. Tunggu. Iwan. Nak surat nampak. Surat puro. Tengah undangan kahwin. Banta buka kantor urusan agama. Ubah tengok dia. You jak gedih dia ada tanggai sekian. Pancuk gedih saja rupanya kali patho lampiran. Isinya berupa gugatan cerai. Rupanya poin-poin yang dipermasalahkan tidak cukup nafkah. Kata he dia tengok dia tak fikir aku fikir selamanya kok setia mana ni. Uroi pejong ke masih kai gugat. Tapi insya-Allah punya biru ni hana yang biru hana betul nak pegang. Ibu hana urang-urang mana. Hai menol lu pegah. Pengalaman udik macam cukup fet-fet kah macam tu. Nah yang suaminya jahat, nah yang hidup dalam penjara bertahun-tahun, hana ya pasal. Handa ya pasal. Baru diurinangnya hana siap untuk udik susah nanti. Kanda diurinang yang jaga masalah. Gemu cewek urang agamnya nyan urinang baru hai fikir. Nyai kehan bagus. Tapi menyo hana bu siap ikutnya. Tapi menyo tingkat orang agam yang kamli gemu cewek. Yang ada Abu Barang kaki dia sudah digugat tu maka bergagal. Ya, yang terakhir. Ketika kita mampu melawan kekikiran ni kalau kita lawan sifat bakhil terhadap barang yang lebih puno, maka bawatnya kita kata tutup sabuh pintu yang menghalangi kita daripada menjadi orang yang bahagia. Yang sabuh tu iaitu riya fil amal. Menghalangi kita je kurun God di saat kita riya dalam beramal. Riya yang cukup halu dan tercela sekali sehingga dipegah oleh Allah Taala dalam Al-Quran alladzina hum yuraun, ni ayat tentang riya. Dan cukup je ayat-ayat lain yang mengisyaratkan kepada riya. Surah Kahfi ayat 9. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih. Seorang yang perlu mengharap ridha Allah, hendaklah hotel ibadat bina tujuan lain ahada apapun. Berikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Ikhlasnya heboh tingkat. Getulis dalam kitab Tuhfatul Habib ala Syarhil Khatib. Genukil perkataan Imam Ghazali ila Ihya Ulumuddin walil ikhlas salasu maratib. Keikhlasan itu memiliki 3 level. Tingkat ikhlasnya heboh bayo tu. Ni tamang ju benaruh dalam dalam apa? Hana lembu sah bena lembu dua, hana lembu ilai bena lembu ilai. Je sih. Yang baik itu bit. So mentang yang sajan orangnya hana ikhlas lembu sah dua pi hana ilai pitan, dia itulah riya. Riya lain. Yang pertama, ikhlas tingkat paling panjang. Ikhlas Nabi Rasul. Pak abad tanya orang. Putra, lagi contoh ikhlas Rabi'ah Al-Adawiyah. Putra ikli Rabi'ah Al-Adawiyah. Ma'abadtuka tama'am fi jannatika wala khawfam min narika. Tidaklah aku beribadah kepadamu ya Allah karena aku ingin masuk syurgamu dan karena aku takut nerakamu. Itu yang beta pra yang nak tahu yang penting. Takun kunju. Maka Buddha Rafli penyanyian bai dume syair bai dume syair Rabi'ah Adawiyah ipegat sabuh lagu dari syair ibu judul doa. Tuhan apapun karuniamu itu kan. Yang dari syair Rabi'ah Adawiyah ipegat hana penting nak tayang Rafli. Maka ijak Jakarta hana tayang di. Tewon tu. Yang ikhlas lembu ita. Ikhlas lembu ita. Teruk bak tingkat waktu ibadat kepada Allah kali dorongan kena tamang dalam syurga, kali ya ke neraka. Kalinya pucit ridha Allah. Tu kali kata malaikat kepada Allah Taala ron hendak tamang dalam syurga. Igonya tetap semayang. Apa memang sembahyang kau punya.
Iron tu walaupun dia semayang getuk dalam rakaat, tetap dia semayang. Karena memang semayangnya akan membuat kau jatuh cinta. Sehingga hanja anda semayang. Dan ikutnya gepres-pres sampai semayang. Gepres semayang. Menan kali teruk lehu pajar nak tinggal gitu. Karena dia menganggap bahawa solat adalah merupakan satu media yang paling sejuk, menyejukkan jiwa, menenteramkan hati, bisa bercengkrama, berdiskusi, muasasah berdiskusi dengan Allah. Yang ikutnya bertingkatnya yang teruk bertingkat. Nabi Rasul. Sehingga Nabi Rasul bersabda, Rasulullah SAW bersabda, pukul Nabi, qurrata aini, permata hati lun, kesenangan jiwa lun, dua buah ke Nabi. Kesah watel ngompromo, dua watel semayang. Nabi mampu mensejajarkan munajat kepada Allah lagi mangan mana wanya. Ya, lagi ukuran mangan mana min, mangat semayang. Idanya hana yang beda perah kan seperti. Ilmu hana silangnya. Malah idanya segala dia tadu kalau pulang subuh nak putanya bagi tengah 6 tengah 6 yang pun 7. Nak tanya tengku punya telat jaganya tak tunai pun tak qada. Tak dengar pertanyaannya lebih seperti. Tapi pertanyaannya, tengku punya telat jaga dengan kiban tani qada pun tani tunai. Pun tani tunai pun 7. Paling semua lah. Putanya ada qada tapi. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Solat itu adalah satu ibadat yang Allah wajibkan. Kali Tuhan perintah wate-wate acai kai tubi bawate Tuhan perintah pun ni tunai pun ni qada ni. Pun yang ni pokoknya je qada karena telah keluar dari waktu. Ya benar. Jadi qurrata aini kebahagiaan lum kote semayang. Nabi melezat-lezatlah semayangnya. Behambih kan. Lezat tak menyujud baik ketinggalkan solat yang ban kurang. Menyokon karena nak aktiviti kegiatan lain, sungguh Nabi tidak ingin bercerai dengan solatnya. Yang ban. Keikhlasan yang tingkat lemboi dua. Tingkat ikhlas lemboi dua adalah orang yang beramal ibadah ingin mendapatkan pahala. Semayang kena mendapatkan syurga, semayang kerana ingin mendapatkan pahala. Yang kaget. Ya mana kena orang pegah punya semayang boleh pahala pada ni hana ikhlas. Hana ikhlas lagi ikhlas lemboi tapi ka ikhlas tingkat lemboi dua. Maka bedah tanya puput sabar ibadat. Mujampu ni tu. Monyo kecenderungan dalam akhirat lebih berat walau mujampu ngendunya jud anapu ikhlas. Itu biasa ada yang umrah. Napeng. Tapi di samping yang umrah dia nak bisnis. Beliau yang ciri kuning kuah kena. Kok le keuntungan tu umpamanya. Budak tanya jak ibadat sabar macam tiga tajak tapi ni dua macam. Jak sawa Rasulullah, jak kubur rukun umrah sekaligus. Jak beliau ya ke jak belanja kuah kena. Keuntungan dunia banyak. But sabar tujuan jak dua. Nyan ikhlas puana dengku apa dua buah tujuan minta peng dunia sabah untuk pahala akhirat sabah. Nak ikhlas puana. Pertanyaan tersebut adalah di akhirat dina kecenderungan dunia. Apabila faktor pendorong untuk ibadat lebih berat, umpama kecenderungan ibadat 60%, tapi menjampu di saat yang sama keinginan mendapatkan mengeruk keuntungan dunia 60%, 60%, menjampu dunia, tapi campuran jihana berat, nyoke berat akhirat, tapi menjampu dunia, dia ikhlas. Yang ke ikhlas dulu. Baru ada ikhlas bang, sama persentase 50 dunia, 50 akhirat. Hana berat akhirat berapa persen? Ketika sama faktor pendorong dunia dengan akhirat, kagadah keikhlasan. Makanya tengku-tengku menyenawari meninggal, je apa bak kubu. Yang kepengnya. Padum 7 huruf 7 malam dia yang biasa. Terkadang ini banyak diejek. Bak mesos-mesos tak kadang diejek. Menyenawari dong bak kubu beut la kepeng. Karena dalam prinsip urang bangai kangcang baca Qurannya hanya copeng menangbo. Moyota buka kita fiqih ala madahibil arba'ah karangan Sayyid Abdul Rahman Al-Jaziri, hampir rata-rata ulama mazhab membolehkan. Dalil kita bahasa Bukhari sahabat Nabi yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri. Ini dua saya ada kabeh.
Abu Sa'id Al-Khudri gejak dengan sahabat lain 20 ro. Jadi 20 ro sahabat gejak dalam perkampungan. Geek kereta onta. Terus kenal kampungnya istidafah. Artinya gelake pejami ro bak orang kampungnya ada pejami lu. Kamu siap. Ternyata orang hilang getulak. Kaku geek jurunya yang hilang kereta onta daripada ramai lagi nak. Tiba-tiba terdengar suara jeritan. Nah urang nak tolong. Rupanya pemuka dusun kampungnya icoh le binatang yang berbisa. Dan kalau kita le urungan ubat-ubat biasa menyoi icoh le ulu icoh le kala ubat dia biasa ngak pakai. Yang pakai. Ternyata haitem boleh. Sibuk urungnya hingga duduk akhirnya mereka berinisiatif begini. Hai, ciak tanya mbak urang safir je menoleh yang tengah hepat dan kereta je. Kadang na urang yang je doa sememboy nam je. Maka budah dah penuh ya laki tolong hal ahadum minkum tajan urung-urung ni hino nak urung yang je baca-baca doa atau jampi untuk sembuh penghulu kampung kamu kaicoh le binatang berbisa kadang meninggal ke biru badan-badan ke gekul Abu Sa'id Al-Khudri sahabat Nabi nyo disebut dalam Mukhtasar Abi Jamarah hadis sahih Bukhari bagi orang bukan dah pegang dengan ayat kalam mentau yang tu sah terbuatan sekulahan anak depan pegah pai ada pegah nak uju dalam buku Joyo-boyo buku 1001 mimpi buntut yang nak depu banyak buku buntut yang kita nak depu nah maka gejak pun nah orang yang je dalam kawan kamu bukan li Abu Sa'id Al-Khudri tapi kamu hamutin baru kamu tim Nabi ke kamu pungkoh sediakan untuk lon sabah kameng kengalong 20 sekurang bawah berarti 20 sabah bawah siapa maka wo benar ya rembuk belakang kameng 20 bawah abad 20 gurunya menyoik dia baca doa atau dia pulih benar wujud akhirnya mereka sepakat budak Abu Sa'id Al-Khudri ya baca pu kebacaan dan depu Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim dia baca 7 galtu Al-Fatihah dia peruh bak kulit yang kak kena ikat oleh binatang berbisa penghulu kampungnya kak pintan dari penuh tadi kaya racun dengan izin Allah gepilih racunnya itu bila baca 7 ke suratul Fatihah ban kajaga siuman kembali penghulu kampung kena nyoso nyo musafir ke piu yang kegoknya menu yang tukang baca ruqyah yang tukang JP yang tukang baca doa yang tukang baca ayat supaya ge doa rekan roh ni pulih putar bicara kameng jo adanya maka budak jo ada kecak ke puak kami ngel menung ke kul Abu Sa'id buat sahabat lain hai ben apa pula le ben sikit buka bloke hana aku tanya mana bi cecak puan ke awak leke hana ke depu tanya nyo je cak puan baca ayat leke pen je puan ben apa pula le jatah sen aku bah tanya le tak 2 tahun Daud kehanjiran tu maka budah ya Allah kudikanya ya merupa dengan Nabi Wantai kala nawa niat tanya ya Rasulullah gue cerita kejadian tayo gue tanya pada Nabi ya Rasulullah kibang jicau dah baca Fatihah cakap bukan Nabi andai kata lalong langkawan kata hanya lakai heplo payah lakai heplo sabo lakai ke kelong sabo ke Nabi maka Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari pun berkata wa fihi dilalatun ketika Nabi kepegah menan itunya bahawa baca Quran lakepeng itu boleh hana haram nya lebut tak abak kubur ayah lum 7 huruf 7 malam padumpeng katanya kamu 5 mendengku Nabi mesti peluh mendeng 2 juta siapa tawar menawar baca sapunya je ben akhiran mana aneh tunggu jamu jino baca Quran kaji kejop drone yang bangai kan ben ni fikir bangai kau sahabat pun kepejap dalil tu boleh halah berwujud cuma timbul pertanyaan betul teman aku punya kata baca Quran kalau kepeng nah pahalanya yang ben tanya pekan baik karena kecenderungan hati pun lah mati kiban so berat kena baca Quran pun berat perlai kepeng sama ada ku kepeng 50 perlai pahala 50 kepeng yang nak pahala tak tinggal setel bacut keinginan untuk beribadah 60% peng pina mau puluh peng na pahala rumput ni orang naik mek orang setel dunia rumput akhirat mana yang susah lagi kita nyawa bunuh zapu dan beres jangankan tanah setelnya ibadat lah tu hana beres nyawa tengku yang dirahmati Allah yang terakhir orang yang pubut ibadat
ingin mencari keselamatan supaya ikutnya hati untuk tahta tapi menyolong semayang tenang lu kan pahala perleh kan syurga perleh tapi ikutnya sekadar ingin mencari keuntungan dunia dengan solatnya kepun orang semayang duha mudah rezeki kepun baca surah Al-Waqiah mudah rezeki kita baca surah Al-Waqiah Iran kepun baca ayat 1000 dinar ayat 1000 dinar yang tak baca biasa tok rezeki dari sekira-kira tempat yang tersangka-sangka ikutnya ingin mencarinya nyan ke tidak ikhlas cik karena Nabi lah yang mendorongnya Allah yang mendorongnya wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib orang yang bertakwa kepada Allah tu tingkat diberi rezeki sekira-kira pada tempat bak wate hana ketangka-tangkanya ayat kan surah At-Talaq bertiga dah buku adapun orang yang ibadat tujuan jihkan nyan kan untuk ridha Allah, kan ingin tamu syurga dengan ibadat, kan ingin mendapatkan pahala, kan ingin mencari ketentraman dunia, tubit darinya nyan kal keria. Maka orang yang hana ikhlas, yang riak dalam beramal adalah merupakan termasuk salah satu sebab yang menghalangi tanya daripada keberhasilan hidup di dunia dan di akhirat, menghalangi kita menjadi orang yang saleh. Yang terakhir adalah al-i'jab bir-ra'i, orang yang bangga dengan pendapat draw, orang yang bangga terhadap dirinya sendiri, ujub. Jadi umpama mana kita yang merasa hirun hati ro-ro tu, hirun kita merasa heran atas apa yang kita miliki. Contoh je mana igop kan tiuro igop leuro ya pai nya nayat leuro ya pai baru je sabo kita yang baru tak betul kata apa ikul liatin memang jeut kuiro ikul merasa kita lebih dari orang lain. Itu yang merasa ada tu nak satu kelebihan, memang menyolongnya nak kelebihan. Itu yang hingga membuat dia hirun atau kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Maka berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah kepelihara tanya obekna saja kita lima embuh sifatnya. Karena apabila lima embuh sifatnya na saja kita nyo selalu akan menjadi bumerang, akan menjadi aral, akan menjadi penghalang dari menjadikan kita menjadi orang-orang yang saleh. Andai kata manusia lima embuh sifatnya hanale, maka la saran nasu kulluhum salihin, niscaya manusia semua akan menjadi orang-orang yang terpelihara dari kerusakan. Tetapi karena kita yang matang sifatnya lima macam, kecil sekali kemungkinan kita akan menjadi orang-orang yang bahagia, menjadi orang-orang yang saleh. Nyo materi pengajian tanya bermalam orang bahagianya. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Nak kira-kira yang ingin temayang 2 minit. Ada nak yang kubah pertanyaan kena tanya mau 2 minit. Back trip. Materi yang apa silakan. Jut. Masalah mengerjakan solat ya. Ya. Tapi kalau ditegah pekerjaan keji dan muka. Jadi cara ini dari itu dan lain yang perbaiki diri supaya salahnya bukan kerjaan ditegah pekerjaan keji dan muka. Jadi segi dapur dan lain. Allah berfirman dalam Al-Quran dalam surat nomor 29, surat Al-Ankabut ayat 45, wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat, sesungguhnya salat itu akan mencegah. Inna salata tanha, inna salata tanha. Jadi kalimat tanha 'anil fahsya'i wal munkar, tanha nyan kalimat tanhanya terbuat daripada fi'il mudhari, kata kerja yang menunjukkan waktu sedang dan akan. Artinya apa ketika dia nak ada sembahyang lantas masih ada bersama kita perbuatan keji dan mungkar, tidak secara serta-merta menanda sembahyang buat keji mungkar gadah mendung, itu tidak seperti itu maksudnya. Tanha orang yang kabiasa dengan sembahyang kemudian solat itu rasikh, sembahyangnya siap rukun, siap syarat, tahayati makna solat. Tanha perlahan namun pasti seiring waktu tanha dia akan tertegah. Kan langsung secara drastis orangnya ada sembahyang ubena buat kaji munkar langsung ada, itu tidak seperti itu. Tapi estafet sama lagi hudal lil muttaqin, dalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Ketika tanya tak puasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa kata bulan Ramadan, menyo kata ada puasa bulan Ramadan, la'allakum tattaqun. Pasti kata je kurang bertakwa kan dengan puasa tengok luarnya. Pun langsung tengok je. Estafet, step by step.
Sehingga apabila kita tengok orang nyondar semayang tapi matang nak buat kaji dan mungkar, perbaiki solat kita. Perbaiki solat kita perlahan-lahan. Apabila semayangnya terkarasih katidong, rukun semayang tak pelihara, adab semayang tak jaga, watih semayang tak pelihara, kekusyukan tak jaga, lantas mantengnya cibuk kaji dan mungkar. Tapi kurang, kahi kurang, na manteng, nyan bati na pengaruh semayang kuno. Tapi belum maksimal, tinggal perlu ditingkatkan. Yang mana? Jadi baik ni preh. Jadi kiban cara lun semayang na, tapi hana cegah daripada perbuatan keji mungkar. Mubi'au tak? Nah, tapi hana maksimal. Nyanka. Sama dengan je ubat. Tajak dia ubat spesialis sakit tu kotrep ke akut dia. Kotrep ke sakit tu. Tajak ubat spesialis dari Jerman. Pani urat je ubat boleh di Jerman. Mudah pegah tu sulit tak doktornya. Guna doktor spesialis dari Jerman. Waploh tu ke sakit tu. Kujek ubat hana apa boleh itu yang lurus pajak najib ceritanya bang kuah kujek oh boleh je tayang balik sakit perlu trekat nak 20 tahun tak oh hang boleh je menanci pun mungkarnya belum trek ada berlaku cik kaji bu dah darah kapah tanya tiga tu mayang bergadah je yang kau munan sehingga kodikan na urang itu mayang mungkarna maksudna baik dia poni semayang ji handa terima kan nyankah handa semayang kah handa terima itu apakah bukti ji kah betul na bu mungkar sebab keperah inna solata tanha lil fahsya'i wal munkar kon pantas semayang gadah ju kon tang kedai tim munan godat munan tajib boleh ju yang sikak godat tapi kalau mana alih tajib hana boleh berarti hananya cia le reaksi na kibana halu lonjik na mulai pudih-pudih lampro tu tapi hana boleh lah pokok ji kai kerja le yang munan katanya lu tabuh ubat tetes mata merah golong putih mata merah tapi kamu hi hana thali kram-kram nah yang butuh proses waktu yang mana maksud ji jadi baik kerana terinspirasi ayat inna solata tanha anil fahsya'i wal munkari wal termotivasi daripada inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar solat mencegah daripada perbuatan keji dan munkar baik tak fikir dia berarti langsung secara spontanitas tidak butuh berarti hidung tingkat nak semayang hai tingkat-kada tingkatkan solat tingkatkan mutu solat yang mana perbaiki solat menyo kalian periksa nyo kadang nit kurang ikhlas nyo ni ka ikhlas nyo rukun kadang kalau sempurna artinya perbaiki terus baik sampai itu tak sering terkadang meno boleh lu pegah sering dalam kehidupan analogi yang salah dimaknakan kena urang kejak beut urang galak kejak beut menyo orang Senin ke dia kejak Rabu ke dia malam je ke dia kejak ikut le urang bukanya ada kejak beut ro ada mupat ikut le urang god lagi tanya hana tajak beut ai pegang ni ji kat lagi ji hana tajak beut daripada rumusnya yang betul rumus mana dum kejak beut han god ni hana kejak pula tak benar jadi nyohana terkadang terjadi salah kesimpulan dah sampai semayang nah tapi hai cegah perbuatan keji dan mungkar ke menang bah pepiyuh boleh yang salah dum tingkat ni semayangnya hai tim cegah keji mungkar nyohana semayang si kau bawa mungkar perlahan semayang je leh nyohana beres rukun merno je leh yang menang preh insyaallah Nabi hana ketemu leh Rasulullah hana ketemu leh Allah hana ketemu leh butuh proses kerana gekun menapu tanha akan gekun pada gekun akannya butuh proses mana ji kan sebarang so iaitu mayang uronya laju kada kerja mungkar kan dan jika diartikan demikian boleh juga dah dengan semayang padu minit semayang 15 minit dengan semayang 15 minit berarti 15 minit hana ada buat mungkar biasa menyuhana semayang kerana aku tak pegah kerana aku tak buat tapi dengan tak semayang 15 minit waktu ada semayang 15 minit terhenti dari perbuatan mungkar item cik mana menang jadi tak seri luah lagi baru lain lah lain dah belum pom dulu kik bang jadi pakon dia tamah inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi inna dalam ilmu gramatikah bahasa kan dipenama dengan huruf taukid. Inna anna kan kalimat yang menasab isim merafa' khabar. Jadi fungsi faedah haji li taukid untuk menguatkan kalam.
Cuma dalam kajian bahasa balaghah pedu kalimat. Jadi yang gekun dengan balaghah adalah ilmu yang mengajarkan kepada kitanya untuk menempatkan kalam sesuai dengan muqtadal hal. Lagi kondisi. Jadi tergantung bak mukhatab. So lawan bicara waktu itu ayatnya. Jadi makanya toketnya bagi. Nak toket nisbah urang ka yakin ku yakin lom. Contoh Ron ko yakin ka bawa ron nak kiamat long khilong bak ron ha. Bik memang tengah lu mati ke bangkit. Pada long khum bik bak ron ada hal long khum bik ron kan pati. Long khum ci bik pegah haba bak urang ka yakin kan urang cak kan urang lawat yang ku toket nisbah. Nah kalau dikau ke mana inna solat tanha anil fasya wal munkar. Sesungguhnya solat dapat mencegah daripada yang kepegahnya bak urang sembahyang. Yang memang urangnya gedepu sembahyangnya wajib. Gekun inna solah yang ala untuk ge taukid kalam. Gepekang haba. Tapi gepekang haba kan untuk nafi syak, gepekang haba benar untuk kan dengan nafi ingkari. Yang tak apa macam tu memang goknyan haba yang tak pegah lagi tanya hang patih. Goknyan hang patih informasi yang akan dapat dia tak depu. Goknyan terhadap haba tak pegahnya cik hang patih. Bedah tanya pegah pengah hai bit takkan lagi tanya bit bagoknya untuk mangat gadah cok yang kana yang tak apa macam tu dia cok lawan lo ingkar bedah tengok takkan kebit nyo hai takkan kun kebit nyo hai berhadap orang yang tak apa macam tu yang gekun dengan nafi ingkari wadagukun inna solata tanha yang adalah ditujukan firman-Nya benar mukhatab kepada orang yang beriman. Karena surat Al-Ankabut benar mayoritas ulama berpendapat surat Al-Ankabut gepetrun di Makkah. Ulang surat Al-Ankabut gepetrun di Madinah kecuali ayat terakhir. Surah Al-Ankabut, surah Wafai Qur'an Al-Quran kebetulan di Madinah. Di Madinah lawan bicara Nabi, mukhatab Nabi rata-rata orang iman. Makanya ayat yang turun di Madinah rata-rata ya ayyuhallazina amanu. Orang yang kapatih Allah ke Tuhan, cuma tengah memperbaiki aspek ibadat. Menyewata di Mekah ya Yohanes. Ayat surah Al-Ankabut katanya adalah kebetulan di Madinah kecuali ayat terakhir. Ayat terakhir innal ladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha la ma'al muhsinin. Yang ayat yang ditafsir oleh para ulama sebagai ayat yang pegang kendali bahawa jihad itu hana mecih bude termasuk jihad bunuh Allah ja'bud dan semubut. Karena ayat yang terakhir berbunyi innal ladzina jahadu fina, orang yang berjuang di jalan kami lanahdiyannahum subulana, kami akan tunjukkan jalan-jalan kepada mereka jalan kami wa innallaha la ma'al muhsinin, sesungguhnya Allah bersama orang-orang berbuat baik. Ayatnya kebetulan tentang masalah fadilah berat semua berat. Kebetulannya berarti Mekah. Jadi jihadnya hina mana haji semua berat. Berat semua berat. Pedang agama kan berbudi. Nah, karena surah Al-Ankabutnya benar rata-rata kebetulan di Madinah, maka inna salata benar faedah dia adalah untuk taukid nisbah. Jadi pegang haba apa orang yakin. Karena orang yang tem semayangnya lalu semayangnya mampu mencegah kejiran munkar, gepegahnya ba orang tem semayang. Ba orang hana tem semayang kemenan cara gepegah. Ba orang hana tem semayang kau semayang elak giu, gepakat tamang elak dalam Islam. Ketika haji kaitan tamang dalam Islam baru giu semayang. Cara giu semayang ji wa aqimus solah. Dirikanlah solat. Terhadap orang yang katem semayang tapi semayangnya maksud mentanggala pubut, inna solata tanha anil fasya'i wal munkari wal baghi. Artinya munyo semayang ni ka betul, semayang ro ni nyontu na bukti bahawa ka betul, iaitu dalam aspek kehidupan ura-ura erona ka tinggalkan bu keji dan mungkar. Walau tidak bersifat spontanitas tetapi karena arah kena ubah maksiat karena semayang menunjukkan bahawa semayangnya karena rana-rana kena god. Ya, lagi menang. Tetapi menunjukkan bahawa lafaz tafsir ayatnya lu tafsir. Pada benar ge tafsir beda pendapat dan tepat anil fahsya. Bak lafaz kata an bu'unnya. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Anil fahsya dari perbuatan keji.
Jadi anian an-bu'ud, jauh daripada perbuatan keji dan mungkar. Pukulnya dalam solat atau di luar solat. Nyo tafsir ulama jai tak terhadap ayatnya. Yang untuk tak pegah tu cukup banyak tak pegah. Ya, benar. Iron pintu air pada dengar, ilong tu air baku pegah. Memang betul. Tapi memang lagi nyan gramatika apa atas Quran memang lagi. Inna solata tanha, pakai ke tanha pakai fi'il mudhari. Karena memang akan muncul hal wal mustaqbal. Tengah tak semayang, kak jauh daripada perbuatan yang tengah tabu. Bal surah tengah main judi. Kak tak semayang, kak tinggal judi kerana semayang. Yang apa? Tanha kemudian akan datang oleh berarti sering-sering tak semayang, pribadi dia akan berubah. God, trip akan God katanya. Dengan cara solat itu harus benar. Semayang betul. Cara betul semayang di panjara tengku. Cara betul semayang pun dah lima leh. Paling kurang rukun bermeri, abaat bermetah, hai'ah bermetah. Baik untuk yang entah rukun hana meri, abaat hana daduri, hai'ah hana daduri. Cuma menyerta kira wajib, you mandum jut. Lu hana uduri tengku yang ter abaat yang ter aku kira mandum you wajib jut. Hai masalah dia kira mandum wajib jut dengan syarat ben kubah. Karena indikat wajib mandum, aku haji nak kubah tak apa. Kerana menyo nak kubah tu berarti kan kubah rukun. Ya benar. Tetapi pun demikian, orang yang baru itim semayang, mereka itim semayang, kai itim semayang, yang baik nilai-nilai, jangan celah, purno. Baik tanya orang kata tu orang baru itim semayang. Terkadang katanya mana terlalu egois tu. Orangnya hantam pernah kejak orang Melasah. Tapi jino kamu lagi itim dia, bantro kejak orang Melasah tanya. Kat Tasindil, katro mana dekat. Yang tengok hana ijak, tengok orang menang dulu. Ha nak barakon tanya kamu rasa malek. Tengok hana kejak lek. Ternyata hidung orang dari Melasah kadang-kadang tanya kantau tu. Malah mana ada puna orang menang kai tim jak, nyambuh anggur jatah urai aja uji jo napu. Tahu ben boleh apa dikon untuk napu bawa anggur ke bawah tu dah. Motivasi yang menang. Akibat lebih ekonomi akibat hana lancar sagai tengku macam semua. Cok peng pak mesti pedoh lebih. Mana? Tinggal dalam fikiran memang lah. Golong sering tak sembahyang 3 tajak mentang Allah akan gebi kebaikan. Ingat tak giring opini ji. Tingkat baru pun tajak kanan mudah rezeki Allah 10 lebih. Terbuka memang urung-urung sembahyangnya gak tak yalah yang fikiran. Nyo hana menang ketua silap ada ne. Kamu le tengok hana kejak le. Nyo sering tak dalam kehidupan. Nyo beli demam nyo ibiru urung gajaran cara. Ibirunya orang kajaran cara hana le yang model menang nah orang agak-agak balung lagai dia palung tinggal nah hana mandum tu tipak-pat nah tu cuma itu harus fahamlah yang namanya hal kultural masyarakat baik latar belakang pendidikan wawasan beda. Munyo tingkat urung-urung yang tabuh macam selagi-lagi long sama urung-urung kali hutam pernah tabuh macam hana sihat awal munyo tatumi urung kan urung mabuk urung barakon main buntut kagetem jak Melasah bila perlu tanya kebila tu takut bila perlu pegang kebila baik-baik gua boy Melasah nyambar nyo malah dia lagi haba penuh dah pegang bantro yak semayang kada ke mana celeng tu kat pinah ada kun takut kada celeng-celeng tu dengar kada oh mai fikir kau cu celeng jak Melasah jak le yang tok kadang-kadang tikau dia jadi harus bijaksana. Jadi nyo macam bu nyo malam nyo ile. Terima kasih banyak atas segala perhatian, maaf atas segala kekurangan dalam penyampaian kata yang kurang tepat, yang janggal, menasih hukum syarak yang tidak pada tempatnya karena keterbatasan ilmu pengetahuan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala gepur maaf kesalahan, ampun segala dosa dan terima apa yang telah lakukan tanpa mengurangi sedikit pun nilai-nilai keikhlasan kita. Terima kasih banyak dikata atas segala perhatian, atas segala kehormatan dan kemuliaan. Mohon maaf atas segala kejanggalan dan kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al hadha jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Sallallahu wasallam ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.